היינט ז' חשוון האט מען דאך אנגעהויבן בעטן ותן טל ומטר לברכה. לעולם וואלט מען געדארפט שמיני עצרת, דאס איז די יום יום שמבקשים בו על הגשמים, וואלט מען שוין געדארפט אנהייבן פון דען בעטן. איז באוויסט די טעם וואס חזל געבן, ווייל רגלים גייען צוריק פון ירושלים צו זייערע שטעט, איז ביז ט"ו יום דער וואס וואוינט די ווייטסטע ארט וועט אניאגן צוריקצוקומען. עס באוויסט די שאלה פארוואס טרעפט מען נישט אז צוויי וואכן פאר פסח וואס די עולי רגלים הייבן אן קומען קיין ירושלים האט מען דאך אויך געדארפט אויפהערן בעטן אויף די רעגן כדי עס זאל נישט שטערן די וועג. און פארשידענע תירוצים. דא יום טוב פון סוכות האט מען פארענטפערט אז אין תנחומא שטייט לעולם וואלט געדארפט זיין אזוי ווי ס'איז דא פון ביי פסח איז דא פופציג טעג פון פסח ביז שבועות עצרת האט סוכות אויך אזוי געדארפט זיין, אנהייבן יום טוב סוכות צו ציילן, און פופציג טעג שפעטער אינמיטן ווינטער זאל זיין די עצרת, היינט שטייט שמיני עצרת וואס אונז האבן. נאר זאגט דער אייבערשטער וואס זאל איך מטריח זיין מיינע קינדער מאכן א עליה לרגל אינמיטן ווינטער מיט די בלאטע מיט די וועגן, האט מען דערנענטערט שמיני עצרת צום סוכות צוזאמען איין יום טוב געמאכט. אויב אזוי לעולם וואלט מען געדארפט בעטן אויף רעגן שמיני עצרת, א צורך לעולם, קען זיך נישט רעכענען מיט יחידים וואס גייען אויף די וועג, כהן גדול האט דאך געבעטן אל יכנסו תפלות עוברי דרכים לפניך, אבער א טאג וואס דער אייבערשטער אליין מאכט אונז, רעכנט זיך מיט אונז, און מאכט אז שמיני עצרת זאל זיין צוזאמען מיט סוכות און נישט אינמיטן ווינטער, ווי קען מען אין אזא טאג אליינס זאגן מ'רעכנט זיך נישט מיט די וואס גייען אן די וועגן, מוז מען אפשטופן, מוז מען אפלייגן ביז די אלע עולי רגלים וועלן צוריקקומען. הגם בעצם אז מ'דארף בעטן אויף רעגן בעט מען דאס א צורך לעולם. אבער די אמת איז אין אלע תקנות פון חזל די טעם הנגלה וואס האבן געגעבן באהאלט אונטער זיך טעמים נסתרים אזוי שטייט אין ספרים ביי אסאך ענינים. ס'איז דא א ספעציעלע טעם אז מ'דארף בעטן אויף די רעגן חשוון. ירידת גשמים איז דאך השגחה. קודם כל דאס גאנצע אראפנעמען רעגן הייסט גבורת הגשם הייסט ביי חזל מפתח של גשמים ביד הקדוש ברוך הוא. און מ'זעט דאך היינט מיט די גאנצע וואס אתפתחון תרעא דחכמתא און ס'דא גרויסע השגות ביי די חכמה בגוים אלע מיני ענינים אבער די רעגן האבן זיי נישט קיין שליטה זיי קענען נישט אפהאלטן זיי קענען נישט מזרז זיין רעגן געבט די אייבישטער דאס איז די רעגן בכלל און ס'איז אויכעט אויף יעדע יחיד ווי שטייט אין גמרא אין תענית מטר בשביל יחיד חלקה אחת תמטר וחלקה אחת לא תמטר איז רעגן איז א זאך וואס זאגט זיך גלייך ארויס ווי השגחה פרטית גייט אראפ רעגן אמאל אויף א פרטית'דיגע מענטש. און ס'איז נאך מער פון דעם, און מיר טרעפן אויך אין די לשון פון די פסוק כאשר ירד הגשם והשלג מן השמים והוליד את הארץ והולידה והצמיחה, כן יהיה דברי אשר שלחתיו לא ישוב ריקם כי אם עשה אשר שלחתיו, דער אייבערשטער שטעלט צו זיינס א ווארט, זיינס א רצון וואס האט א קיום, אזוי ווי די רעגן. הרי זה בא ללמד נמצא למד אז דאס גאנצע רעגן איז א השגחה'דיגע זאך. און ס'איז נאך מער, יעדע טראפ און טראפ. די גמרא זאגט אין בבא בתרא, איוב איז געקומען מיט א טענה, אזויפיל צרות, אזויפיל יסורים, אפשר איז געווען א טעות אויבן, חס ושלום, אפשר מ'האט עפעס א טעות געהאט אין די חשבון, בין איוב לאויב נתחלף לך. האט מען אים געענטפערט פון די הימל מיט דריי זאכן, וואס די אלע דריי זאכן זענען השגחה פרטית אויף דק מדוקדק, אויף די קלענסטע זאך. איינס איז די רעגן, עס גייט אראפ רעגן, היינט מעסט מען מילימעטערס אראפ, הונדערט מילימעטער, פופציג מילימעטער, צוואנציג, פינף מילימעטער, אבער זיי ווייסן נישט, מיט די גאנצע וויסנשאפט היינט ווייסן נישט וואס חזל האבן געוואוסט. חזל זאגן אז כל טיפה וטיפה פון רעגן וואס גייט אראפ האט א באזונדערע דפוס, און אויב ס'וועלן זיך מישן ביידע טיפות אויבן ווען זיי גייען ארויס, מקלקלים את הקרקע, העט נישט וואקסן פון זיי וואס ס'דארף וואקסן פון א רעגן. איז די פשט ס'איז דא השגחה פרטית אויף יעדע טראפ פון די מיליארדן טראפן וואס גייט אראפ אין איין איין רעגן וואס גייט אראפ, און ווער רעדט אויף כסדר השגחה אויף יעדע טראפ, דאס איז דאך די ווארט וואס די בעל שם הקדוש האט געזאגט, און חסידים האבן געזאגט אז יעדע יעדע ווארט פון בעל שם האט א שורש אין דברי חזל, קען מען עס טרעפן. בעל שם האט געזאגט אז א מענטש הייבט אויף א האנט און סגייט אראפ א האנט מיט זאמד, און ספאלט אראפ ברעקלעך זאמד, יעדע ברעקל האט זיך זיין מקום, און דא זעט מען דאס, די טיפה איז טאקע אזוי אוועקגעשטעלט אז ס'מוז אזוי זיין יעדע איינע א דפוס, אבער דאס ווייזט אז די השגחה איז אויף די קלענסטע זאכן. און נאך א דוגמא שטייט אין די גמרא אז יעדע וואלקן געבט ארויס א קול, די דינערן גייט ארויס פון קולות פון די וואלקענעס, און לו יצוייר ס'מישט זיך צוויי קולות פון צוויי וואלקענעס מחריבין את העולם. רעגן איז א השגחה אויף גוטס, געבן פרנסה, געבן לעבן, גדול יום הגשמים. רעמים איז פארקערט, לא נבראו רעמים אלא לפשט עקמומיות שבלב, איז השגחה וויפיל און ווען יעדע איינע אענך בסתר רעם, אסאך מאל דער אייבישטער מיט א הסתר פנים, נבראו לרעם נבראו לפשט עקמומיות שבלב, יעדע איינע לויט זיין לויט זיין וועג, און דאס האט מיר געענטפערט איוב אז ס'איז השגחה אויף יעדע איינע ווען מ'וועט אים פארשאקלען, ווען מ'וועט אים געבן גוטס, אלץ געמאסטן, אלץ מיט א חשבון, מיט א מידה. און די דריטע זאך שטייט אין די גמרא, ס'דא האר אין די קאפ פון א מענטש, יעדע האר און האר האט א באזונדערע גומא, א באזונדערע יניקה פון די קאפ, לו יצוייר אז צוויי הארן וואלטן יונק געווען פון איין יניקה, מחשיכים מאור עיניו של אדם. און די מהרש"א שמועסט דארטן אויס אז די איינציגע בעל חי וואס האט, בעל חיים, וואס האט א וואס האט אזויפיל האר אין קאפ איז די מענטש, נישט די לייב און נישט אנדערע בעלי חיות וואס האבן האר קומען צו צו די היקף פון די קאפ וואס איז פול מיט האר אזוי ווי די מענטש, אזוי שטייט אין מהרש"א. פון ווי שטאמט דאס? ווייל די האר איז שטייט אזוי ווי די נעגל מיט די האר, דאס איז די מותרות וואס גייט ארויס פון די גוף, און די קאפ ארבעט דאך כסדר מיט מחשבות, מיליאנען מחשבות גייען אריבער אין קאפ, גיבט דאס ארויס אזויפיל האר, די מותרות פון די מחשבות. דאס מיינען חז"ל, רבות מחשבות בלב איש, אין די קאפ איז דא אסאך מחשבות, ועצת השם היא תקום וואס דער אייבערשטער וויל אויספירן דורך די מחשבה וואס א מענטש מיינט אזוי און דער אייבערשטער דרייט דאס אויפן צווייטן זייט, איז יעדע מחשבה מחשבה האט זיך זיין זיין יניקה אין קאפ און יעדע האר און האר האט א יניקה פון וואו ער איז ארויסגעקומען און ס'השגחה פון הימל, רבות מחשבות בלב איש, יעדע מחשבה ביז ס'גייט ביז ס'ווערט נישט באשאפן ביי די מענטש, שטייט אין חז"ל, האט דער אייבערשטער שוין דאס געוואוסט. איז אין יעדע זאך דק כדק, יעדע פרט איז א הימל'דיגע השגחה. איז גשמים א ענין פון א השגחה, און חשוון איז א חודש וואס איז געשטעלט אויף השגחה פרטית, שטייט פון ר' מענדל רימינאווער, אלע גזירות פון די מלכים וואס האט גערעדט אויף זיין צייט, האט זיך שטענדיג נתחדש געווען אין חשוון צייט, ס'איז די נתחלק געווארן מלכות בית דוד צו ירבעם מיט רחבעם, מלכות יהודה און מלכות ישראל, דאס איז געווען חודש חשוון. און די אמת, מען קוקט אין פסוקים, אונז רופן אן די אייבערשטן עילת העילות וסיבת כל הסיבות, זאכן האבן סיבות, און יעדע סיבה האט א נאך א סיבה מקדימה, און ס'איז דא די סיבה הקדימה וואס דאס איז מסובב אלע סיבות, דאס איז דער אייבערשטער אליין, סיבת כל הסיבות. דאס ווארט סיבה שטייט איין מאל אין תנך, דאס ווארט סיבה. אין חשוון, ווען ירבעם האט זיך צוטיילט פון רחבעם, ס'האט זיך אויסגעקוקט א פאליטיק, די עולם האט געהאלטן אז רחבעם מיט צו שלמה המלך האט קיינער נאך נישט געהאט קיין מויל זיך איינשפארן ביי אים, אבער רחבעם האט די עולם געזאגט ס'איז שווער היינט מיט די מיסים מיט דעם, מען דארף מאכן ווייניגער, איז געווען א וויכוח צווישן די יועצים ווי אזוי צו ראטן דעם מלך זאל יא הערן צום פאלק זאל נישט הערן פון פאלק, האט געהערט וואס די בנין נערים סתירה, און פון דעם האט זיך אפגעטיילט די שבטים, צען שבטים באזונדער מיט מלכות ישראל. זאגט דער פסוק והם לא ידעו כי היתה סיבה מעם השם, ס'איז געווען א נבואה אז ס'האט זיך געדארפט אפטיילן די מלכות בית דוד און ירבעם וועט זיין דער מלך, דער אייבערשטער האט אים צוגעזאגט אז ער וועט גיין אויף ארנטליכע וועגן, ער וועט האבן א מלכות אויף א געמאסטענע צייט, אויף א געוויסע צייט ביז ס'וועט צוריקקומען לבית דוד. אויסגעזען האט זיך אויסגעזען פאליטיק, על המדינות בו יאמר, אבער די אמת והם לא ידעו כי היתה סיבה מאת השם, דאס מין השגחה שטייט מפורש אין פסוק מיט די ווארט סיבה ביי ירבעם און נאכאמאל ווערט סיבה גע'חזר'ט אין דברי הימים דארטן שטייט נס סיבה מאת השם, נס סיבה הייסט נאך באהאלטן, א נפעל, אזא אונטערגעשטעלטע זאך פון אייבערשטן אז מען זאל אזוי ראטן און דער מלך זאל אננעמען די עצה און ס'זאל אפגעטיילט ווערן די מלכות. און אין די חודש חשוון איז איינגעפאלן ירבעם חששות. אויב די עולם וועט עולה רגל זיין קיין ירושלים, וועט צוריק זיין די גאנצע נאסטאלגיע פון מלכות בית דוד, בית המקדש, וועט דאך אויפהערן מיין מלוכה, וועט דאך צוריק גיין די גאנצע ממלכה לבית דוד, האט ער געמאכט עגלי זהב, האט ער געמאכט א נייע יום טוב פון חשוון, און אוועק געשטעלט א עגל און מחטיא געווען די אידן, און דאס האט פארפירט די אידישע פאלק. און דא איז געווען די חסרון, האסט דאך געדארפט זעהן, דיין מלוכה האסטו באקומען נישט פון דיין חכמה, נישט פון דיין פאליטיק, דיין מלוכה האסטו באקומען ווייל דער אייבערשטער האט געזאגט א נבואה, עס דארף זיך אפטיילן, און אז דו וועסט דינען די מלכות לשם שמים, וועסטו עס האבן ווייטער. ניין, פאלט אים איין מחשבות, ווער פארזיכערט אז די מלוכה וועט בלייבן ביי מיר, אויב מ'וועט ווייטער מקיים זיין די מצוה פון עליה לרגל, וועט דאך וועט דאך זיין א חשש שבה המלכות לבית דוד, וואס ביסטו חושש? דו האסט אליין גענומען די מלוכה, מ'עט נעמען פון דיר, דער אייבערשטער געבט, ווען ער וועט געבן וועט ער געבן, ווען ער וועט נעמען וועט ער נעמען, פארלאז דיך אויף די אייבערשטער. דאס איז די חטא פון וואס איז געווען אין ירבעם, פון די מלכות ירבעם, די ענין פון די השגחה פרטית, סיבה מעם השם, און ער האט נישט געקענט שטיין ביישטיין ביי דעם וואס דער אייבערשטער האט געפאדערט פון אים, זאל פירן די אידן אויף די ארנטליכע וועג, ווייל ס'איז געווען א חסרון אין די השגחה פרטית, איז מרחשוון די צייט אויף השגחה, די צייט אויף גשמים, אזוי האבן חזל אוועקגעשטעלט מ'זאל בעטן מרחשוון אויף די גשם. די אמת די מזל פון חודש מרחשוון איז עקרב, און עקרב איז אויך א ענין פון השגחה, ס'ווערט געטוען אלץ אויף דער אייבערשטער'ס וועג, פון טריסקער מגיד שטייט עקרב איז ראשי תיבות עושים באימה רצון קונם, אלע מאכן וואס דער אייבערשטער האט זיי געשיקט, און אין די גמרא איז דא א מעשה, גמרא נדרים מ"א, למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך, אלץ, דאס גאנצע בריאה, די מענטשן, די חיות, די שרצים, אלץ מאכט דער אייבערשטער'ס שליחות. גמרא זאגט, ס'איז געווען א מענטש וואס האט געדארפט ווערן געשטאכן דורך א עקרב, וואס האט מען, ס'איז געווען פון, די עקרב איז געווען פון צווייטע זייט פון טייך, איז געקומען א צפרדע, און די עקרב איז ארויף אויף דעם, און די צפרדע האט אים איבערגעפירט צום צווייטן זייט פון טייך, דאס איז א זעלטענע זאך, ווייל אזוי ווי די וועלטס משל, בדרך כלל אז די עקרב גייט אויף די צפרדע, א עקרב שטעכט, ער זעט נישט אפילו גוט די עקרב, און האט א נטיה צו שטעכן, ער וואלט געשטאכן די צפרדע אינמיטן אינמיטן טייך און ביידע וואלטן איינגעזינקען אין די וואסער, ניין, האט גארנישט געשטאכן, און די צפרדע האט אים איבערגעפירט, און דארטן האט ער געשטאכן דעם מענטש וואס דארף שטעכן. אין א לשון פון רש"י אין ברכות, אינמיטן שמונה עשרה אפילו הנחש כרוך על עקיבו לא יפסיק, זאגט די גמרא נחש, אבל עקרב פוסק, זאגט רש"י פארוואס, ווייל עקרב איז מוכן להזיק, עקרב איז א שליח וואס איז געשיקט געווארן, ער זעט נישט גוט און ער טוט, ער איז געשיקט פון אויבן, אן א נאטירליכע טבע אזוי צו אזוי, דער נחש זעט, און ס'איז שוין א בעל חי האט שוין א שטיקל בחירה, און א מענטש האט שוין א שטיקל בחירה, מוז זיין, א עקרב איז אוועקגעשטעלט אויף א שליחות, און עקרב איז די מזל פון חודש חשוון. למעשה ס'איז דא א דבר סתום, א פלא'דיגע זאך וואס שטייט אין חזל אין סנהדרין צדיק ז, תניא. תניא איז חזל קומען זאגן עפעס, אויפדעקן עפעס א זאך, אדער א הלכה אדער א דבר אגדה, אבער עפעס א זאך וואס וואס איז נישט באוואוסט, נישט וואס מ'קען נישט וויסן אליין, דארף ווערן איבערגעגעבן דורך די תנאים. שלשה באים בהיסח הדעת, דריי זאכן קומט בהיסח הדעת, אומגערעכנט, אומפלאנירט זיך אויף דעם, משיח, מציאה ועקרב. מציאה פארשטייט יעדער, מען טרעפט, א מענטש גייט און ער טרעפט, נישט דער מאבד האט אינזינען געהאט מאבד זיין, נישט דער מוצא, היסח הדעת. עקרב, יא, א מענטש רעכנט נישט. און משיח, משיח בעט מען דאך, וואס הייסט באים בהיסח הדעת, איז אויף אונז נישט קיין קשיא, ווייל אונז האבן אינזינען און מצפים לישועה אזוי ווי מען האט אינזינען די אנדערע אכצען ברכות פון שמונה עשרה, מען זאגט, מען זאגט אדער פון אויסעווייניג אדער אין סידור, מען האט נישט אינזינען אסאך, מען איז טאקע מצפה לישועה. אבער ס'איז דאך געווען דורות, די גמרא זאגט דאך אין זמן פון די תנאים פון די אמוראים זענען געווען מצפים לישועה, וואס הייסט משיח קומט בהיסח הדעת? מען בעט א ישועה, מען ארבעט אויף ישועה, און יעדע איינער מיט זיינע מעשים בויעט נאך א שטיין אין בית המקדש, אבער דאס מין ברענגען משיח וועט דער אייבערשטער ברענגען אליין. ס'איז באוויסט וואס דער חתם סופר האט געזאגט אויף די מעשה פון רבי יוסף דילעריינער וואס איז געווען זייער זייער נאנט, האט זיך איינגעריסן צו ברענגען די גאולה און איז געווען זייער זייער נאנט, און מיט עפעס האט ער א תל געמאכט, און די לשון פון די מעשה האט מקטיר געווען קטורת צו די צו יענע זייט צו די סטרא אחרא, חתם סופר מסביר געווען. נישט קיין הקטרה, ס'איז געווען אלץ בכח המחשבה, האט זיך עפעס געשפירט, האט זיך עפעס געפילט, איך האב געברענגט משיח, איך האב א חלק, כ'ווייס נישט ס'וועט שטיין א שילד, משיח איז געקומען בזכות אים, עפעס א, דאס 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 האט שוין צובראכן די גאנצע ענין, משיח קומט נאר פון אייבערשטן, אן א שום בשר ודם, אן א שום בשר ודם, משיח וועט דער אייבערשטער אוועקשטעלן, אסאך מאל שטייט ער ווייסט גארנישט ער איז א משיח ביז קומט א מינוט און ס'זאגט אים, משיח וועט דער אייבערשטער ברענגען, דאס הייסט היסח הדעת, היסח הדעת אין ברענגען אים, נישט דער מענטש ברענגט, דער מענטש בעט, מצפים לישועה, מען דארף בעטן, אלע בעטן, אלע ווארטן אויף די גאולה אף על פי שיתמהמה, בכל זאת אחכה לו, אבער ער קומט מיט א געטליכע פלאן. דערויף דארף זיין תניא, נישט וואלט געקענט שטיין אמרי אינשי שלושה באים בהיסח הדעת, און מ'דארף נישט זאגן אלע פארשטייען מציאה בהיסח הדעת, עקרב בהיסח הדעת, דא ליגט עפעס א זאך וואס חזל זאגן, ס'דא זאכן וואס איז ווייזן און גייען מיט א השגחה, און מציאה קען זיין מ'מיינט מציאה ווי מ'דרשנ'ט, א אישה חתונה האבן הייסט א מציאה, מי מחזר על מי בעל אבידה מחזר על אבידתו, און די גמרא זאגט מן התורה מן הנביאים מן הכתובים מהשם אשה לאיש, עס שטייט פון גדולים אז אפילו אין די דורות וואס די השגחה איז מער באהאלטן, מער נסתר'דיג, אבער אין שידוכים זעהט מען השגחה בגלוי. זאגן חזל, תניא, משיח, מציאה, עקרב, דאס איז זאכן וואס ווייזן השגחה פון אייבערשטן, השגחה פון אייבערשטן, די גאנצע בריאת אורו של משיח און דאס גאנצע וואס גייט אריבער אלע דורות אז ס'זאל בלייבן א נר לבית דוד, ס'זאל נישט אוועקגענומען ווערן. דאס איז בהיסח הדעת, דאס איז נישט קיין מענטשן, וואו ס'איז נישטא, וואו ס'איז היסח הדעת האנושי, איז דא, פילט זיך אז ס'איז א השגחה פון אייבערשטן אליין, וואס מענטשן האבן אינזין רבות מחשבות בלב איש, איז אויכעט פון השגחה, און דאס איז מער באהאלטן, די זאכן איז איז להדיוט'דיג געמאכט נאר פון אייבערשטן. און טאקע וואס מ'האט דערמאנט פריער די פסוק ביי ירבעם, לא ידעו כי היתה סיבה מעם השם, מעם איז ראשי תיבות משיח, עקרב, מציאה, די דריי זאכן וואס קומען בהיסח הדעת, די מענטשליכע היסח הדעת, אין דעם דער אייבערשטער פירט זיין פעולה מיט יעדע איינעם מיט א עקרב, און מיט א און די מציאה וואס דארף אנקומען, און די משיח במהרה בימינו, ממילא געהערט דאס אויף חודש חשוון. די פסוק זאגט רבים מכאובים לרשע והבוטח בה' חסד יסובבנו. פרעגט דער שפת אמת, די טעם המפסיק האט געדארפט זיין נאך מכאובים לרשע, רבים מכאובים לרשע, א הפסק אין די פסוק, והבוטח בהשם, ער וועט נישט האבן קיין מכאובים, ער וועט האבן חסד יסובבנו. ס'איז נישט אזוי, די טעם המפסיק אין תהלים ס'איז נישט די אתנחתא, אין תהלים איז דא א אנדערע טעם המפסיק, שטייט אויף הבוטח בהשם, כאילו מ'ליינט די פסוק רבים מכאובים לרשע והבוטח בהשם האט אויכעט מכאובים, חסד יסובבנו, וואס איז די פשט? די וועלט זאגט אז רבים מכאובים לרשע והבוטח בהשם, איינע פון די מכאובים פון די רשע, אז די צדיק האט א בטחון בהשם, ער קען עס נישט פארדייען, ער קען עס נישט פארנעמען. אבער דער שפת אמת זאגט אנדערש, רבים מכאובים לרשע והבוטח בהשם, שטייט אין פסוק, מקרה אחד לרשע לצדיק, אבער דער בוטח בהשם חסד יסובבנו, ער זעהט אין א קלאפ, ער זעהט אין די דינער, ער זעהט אין די רעמים לפשט עקמימות שבלב, אין יעדע זאך זעהט ער די אייבערשטער'ס השגחה, ער ווייסט ווער ס'האט אים געשיקט, ער איז דבוק אין די אייבערשטן, אדער ס'איז מעורר צו תשובה, אדער בעט דער אייבערשטער זאל אים אוועקנעמען, ביי אים איז דאס חסד יסובבנו, ער מאכט דאס חסדים, ביים רשע בלייבט דאס מכאובים. איז ממילא אפילו היינט א מצב די וועלט פארשאקלט זיך און מענטשן ביי פרנסות ביי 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 אנדערע זאכן, רבים מכאובים לרשע והבוטח בהשם, ס'איז א וועלטליכע ענין, אבער די ריכטיגע בטחון די ריכטיגע הרגשה פון די בוטח בהשם חסד יסובבנו, ס'איז דא א רבונו של עולם וואס גייט ארום און גיט אכטונג אויף יעדע איד כי מלאכיו יצוה לך לשמרך בכל דרכיך, ס'איז באוויסט דאס איז די שם פון שמירת הדרך, די זעלביגע שם וואס נעמט אראפ די כאשר ירד הגשם והשלג, ס'איז אותיות פון די זעלביגע שם פון די שמירה, א מענטש גייט אויף זיין וועג אויף די וועלט, און ס'איז דא גוטע השפעות, ס'איז דא גשמים, אלץ מיט א השגחה, און מ'זאל בעטן טאקע אז ס'זאל זיין תן טל ומטר לברכה, ווי חזל זאגן גדול יום הגשמים, ס'ברענגט רפואה, ס'ברענגט פרנסה, ס'ברענגט צליחה, ס'ברענגט אלע גוטע השפעות, און טאקע אז מ'איז מודה, שטייט די נוסח פון הודאה מודים לפניך רבונו של עולם על כל טיפה וטיפה, מ'איז נישט מודה פאר ס'איז אראפ צען מילימעטער, פופצן מילימעטער, פאר די טייך איז געווארן פול, פאר ס'איז דא גענוג וואסער, מ'איז מודה אויף יעדע טראפ און טראפ, אויף די השגחה דיינע, אויף יעדע טראפ און טראפ וואס דו האסט באשאפן, אויף די וועג וואס די טראפ גייט אראפ, יעדע זאך אין זיין שליחות, יעדע זאך אין זיין ארט, און מ'זאל האבן טאקע די ריכטיגע הרגשה, וויסן, ואני תמיד עמך, דער אייבערשטער איז מיט אונז, און מ'זאל קענען ארבעטן אויף דעם, גוט גוט פילן דאס, מ'זאל האבן השגחה נאר ביי גוטע זאכן, חסד יסובבנו ארום און ארום, נראה ונגלה'דיגע חסד, מיטן אייבערשטנ'ס הילף.